18 Omotinyo Januari Chinsa chare mogoro Inkanyora esimi Ezra kura Kwereire Nairobi Ezra kure Kwereire Nairobi Nairobi ntaike Inche kwene Kenya Nairobi ntaike Inche kwene Kenya Genda buya Ezra Oti okay Genda buya Ezra Oti okay Nara buya Tomerane na ende Seyeteli seito Tomerane nka seito Ema bierengia Tomerane nka Seyeteli seito Tomerane nka seito Tutakukumbuka kwa mema yote uliyotenda ulipokuwa duniani tukahubiri pamoja. Tutakukumbuka kwa mema yote uliyotenda ulipokuwa duniani tukahubiri pamoja. Tukafanya kazi ya Mungu tukiwa pamoja, tukaishi kama ndugu wa tumbo moja, tukaishi kama ndugu wa tumbo moja. Genda buya Ezra Oti okay. Genda buya Ezra Oti okay. Arabuya Tomerane na ende Seyeteli seito Tomerane nka seito Ema bierengia Tomerane nka Seyeteli seito Tomerane nka seito Yesu ekerara irana na tutinya Maria makweli nasiriwe Tomerane na banchwa chintaka nchibarore abayiboli babo twensinto barore abanchwa baitu Tomerane asamare Yeso kaucha torera babinto sabanchwa bakure Yeso tevire nairanena inde Tomerane na banchwa inse totagote Genda buya Ezra Oti okay. Genda buya Ezra Oti okay. Arabuya Tomerane na ende Seyeteli seito Tomerane nka seito Ema bierengia Tomerane nka Seyeteli seito Tomerane nka seito Onyama kweli Gokwana renge Onyama kweli Nagotebete Kwale gote bya bayiboli bao Kwale gote bya bana bamino Kwale gote bya ogeto mino Kwale gote bya edigo mino Kwale gote bya Josh
Kings kango gwatebetie no nyamainye kango tebie no nyango jaredi kango tebie no nya sifa omwano otani farewell Ezra, bye farewell, bye. Siku zikisonga mbele nasi twajiuliza, hali itakuwa vipi mwishoni mwa maisha? Bali liko jambo moja linalofurahisha, tutakutana mwisho pambazuko likifika. Mwishoni mwa maisha ya dunia, tunapotua nanga, dhoruba ikikoma, huzuni zikikoma, kisha zitatoweka, tutakutana mwisho pambazuko likifika. Katikati ya safari tunayo imani kuu, mwishoni tutawasili tukiwa tumeshinda. Tunapotazama mbele tunaona mwangaza, tutakutana mwisho pambazuko likifika. Mwishoni mwa maisha ya dunia, tunapotua nanga, dhoruba ikikoma, huzuni zikikoma, kisha zitatoweka, tutakutana mwisho pambazuko likifika. Tunamsifu Bwana Yesu aliyetukomboa, ameandaa makao na tukaishi huko, hata taji ya ushindi hakika tutapata. Tutakutana mwisho pambazuko likifika. Mwishoni mwa maisha ya dunia, tunapotua nanga, dhoruba ikikoma, huzuni zikikoma, kisha zitatoweka, tutakutana mwisho pambazuko likifika. Mwishoni mwa maisha ya dunia, tunapotua nanga, dhoruba ikikoma, huzuni zikikoma, kisha zitatoweka, tutakutana mwisho pambazuko likifika. Tutakutana mwisho pambazuko likifika. Tutakutana mwisho pambazuko likifika. Get the point. Take a step forward.